L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Béni sois-tu, Père. Béni sois-tu, Fils unique de Dieu. Béni sois-tu, Esprit Saint, Esprit de vérité. Merci, bon Papa, parce que dans ta grâce, tu continues de faire lever ton soleil sur les bons comme sur les méchants. Sur les justes comme sur les injustes, tu fais pleuvoir ta pluie. Et la pluie de la première et de l'arrière-saison. J'ai béni ton Saint-Nom puisque je suis du nombre. Je suis un de ces bénéficiaires de tes grâces, de ta sollicitude, de ta grande miséricorde. Merci Père pour ce nouveau jour. Merci Père pour toutes les bénédictions dont ce jour est chargé de ta part pour tes enfants de par le monde. Merci Papa. À toi, à Jésus-Christ, au Saint-Esprit, soit l'honneur et la gloire au siècle des siècles. Amen. Bien-aimés du Seigneur, bonjour, bon matin, que sa paix, sa grâce reste avec vous, non pour un temps, mais pour toute l'éternité. Sachez-le, vous êtes toutes et tous créatures de Dieu. Vous êtes la plupart enfants du Seigneur en Jésus-Christ. Et les grâces de Dieu, les bénédictions de Dieu sont là pour ses enfants, pour ses créatures. Vers toi monte notre hommage, Fils de Dieu, puissant Sauveur, qui demeure d'âge en âge le refuge du pécheur. Loué
Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Par ta divine parole, tu m'enseignes, tu m'instruis, et par l'Esprit qui console, sûrement tu me conduis. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Bientôt glorieuse attente, tu combleras tous nos vœux. Sur la lune étincelante, tu viendras à nous des cieux. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Il attache à la vigne son âne et au meilleur cep le petit de son ânesse. Il lave dans le vin son vêtement et dans le sang des raisins son manteau. Genèse en chapitre 49, verset 11. Ce passage provient de la Sainte Bible et plus précisément du premier livre, Genèse chapitre 39, où Jacob bénit ses fils avant sa mort. Analysons-le en détail. Il attache à la vigne son âne. Symbolisme de la vigne est souvent associée à la prospérité, à l'abondance et à la joie. Elle représente la terre fertile et les bénédictions divines. L'âne, cet animal est traditionnellement un symbole de patience, de travail et de service. Attacher l'âne à la vigne suggère une connexion entre le travail et la fertilité de la terre. Et au meilleur cep, le petit de son ânesse, le meilleur cep indique une sélection des meilleures ressources. Le cep représente une souche de vigne qui produit des raisins de qualité. Le petit de son ânesse, eh bien, c'est l'inclusion du petit. L'inclusion du petit soulève des thèmes de continuité et de futur. Cela peut symboliser la descendance et l'espoir de récolter les fruits du travail fait. Il lave dans le vin son vêtement. Laver dans le vin peut être interprété comme une célébration, une communion avec la joie et l'abondance. Le vin est souvent lié au festin et à la célébration dans la culture biblique. Quant au vêtement, eh bien, le vêtement peut symboliser l'identité ou le statut. L'idée de le laver dans le vin peut suggérer une transformation ou une purification par la joie. Et dans le sang des raisins son manteau. Sang des raisins, cela évoque la richesse du jus de raisin, mais aussi une image plus sombre,
celle du sacrifice et de la souffrance. Le sang est souvent associé à la vie, mais aussi à la douleur. On ne l'oublie pas. Le manteau, comme le vêtement, le manteau peut représenter une couche d'identité ou de protection. Le fait de le laver dans le sang des raisins peut symboliser un mélange de joie et de souffrance, ou encore la dualité de l'expérience humaine. Nous reprenons notre souffle ici avant de continuer tout bonnement. C'est l'ami céleste, Jésus seul, Jésus seul. Les gens s'en vont, cet ami me reste, Jésus seul, Jésus seul, cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes mes larmes. Tout mon désir, c'est de le connaître, Jésus seul, Jésus seul, et que sa paix remplisse mon âme, Jésus seul, Jésus seul, cet ami connaît mes alarmes, son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes mes larmes. Doux sauveur, doux sauveur. Dans le danger, toujours il me garde, Jésus seul, Jésus seul, à travers ce grand désert aride, Jésus
cet ami connaît mes âmes. Son amour guérit ma douleur. Sa main signe toutes les lames. Doux sauveur, je le suivrai, cet ami, ce guide. Jésus dans mes soucis, à lui je regarde. Cet ami connaît mes alarmes. Son amour guérit ma douleur. Sa main signe toutes mes lames. Doux sauveur, cet ami connaît mes âmes. Son amour guérit ma douleur. Sa main signe toutes mes lames. Doux sauveur. Interprétation des thèmes abondance et joie, sacrifice et récompense, identité et héritage. Abondance et joie. Le texte évoque une image de prospérité où le travail de l'homme est récompensé par la richesse de la terre. Quant au sacrifice et récompense, il y a un équilibre entre la joie, symbolisée par le vin, et la douleur, symbolisée par le sang. Une dualité qui est souvent présente dans les textes sacrés. Et en dernier lieu, l'identité et l'héritage. Le lien entre la descendance, le petit de l'ânesse, souligne l'importance de la continuité et de la transmission des valeurs. Ce texte riche en symbolisme, vous convenez avec moi, évoque une vision de la vie où le travail, la joie et la souffrance s'entrelacent, reflétant la complexité de l'expérience humaine. Les images de la vigne, de l'âne et du vin servent à ancrer ces concepts dans un contexte agrarien, tout en offrant des réflexions profondes sur l'identité et l'héritage. Voilà en gros pour ce verset que nous trouvons en Genèse chapitre 49, verset 11, texte où le patriarche Jacob, après avoir réuni ses fils, les a bénis. Je vous laisse donc réfléchir là-dessus, tandis que nous allons écouter
à celui qui nous a lavés, qui nous a tant purifiés. Celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang et qui a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. À celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang et qui a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. À lui soit la gloire et la puissance. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. À lui soit la gloire et la puissance. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. La paix du Seigneur se dépose sur nos cœurs en ce saint sabbat, tous unis dans la joie.